Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gamaṃ pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Mui hobor pang, jodio ba ama ei kothin cibor dan iyan hub jak jomok noi, kintu iyan olode bhabo gombhir poribeshe ei je mane onusthito or, iyan moddhe bibhinno jagattun, India-r North East-or bibhinno jagattun bhikkhu participate gocchon ebong dayok dayika-o participate gocchon. Te iyor moddhe dega jatte Bhanter hoda do holung, Bhante nangan onegei hobor no po idu. Bhante nangan olode Most Venerable Bhadanta Gyanasri Mohathero, Odhyokko Chattogram Bouddho Vihar, Trayodos Sangharaj, Sangharaj Bhikkhu Mahasabha Bangladesh. Tar pore olode aro iyot uposthit age Bhante diyen dagedi Bhadanta Sroddhalankar Mohathero, Odhyokko Sangharam Vihar Rangamati, Sobhapoti Parbotto Bouddho Sangho Bangladesh. Aro uposthit age iyot Bhadanta Pragajyoti Mohathero, Odhyokko Dasabol Bouddho Raj Vihar, Diginala, Khagrasori, Parbotto Chattogram. Jei hongane ei je mane Parbotto Chottogramor sikkha totha dhormiyo alo sorei diye, se honna sorei diye, sorei diye olode ei je bortoman amar soubhagyo bosoto jei Songhorajore ami peye, sei Songhoraje tar somosto jibon ei mane Parbotto Chottogramor obohelito, bonchito, nipirito, nirjatito jei dukki manuchun bosobas gottak, Changmagun, Mokkun, Tibiregun, Murungun, irrespective of caste and creed, ei somosto igunor unnotir lagi gurinei tar jibonan dan gocche. Ecche tar boyobriddho oinei Chattogram Biharor moddhe obosthan gorer. Bishesoto ami benefit peye honna, ami benefit peye de Changma somajot. Je Changma somaj, mui jodi, mor jodi hono bhul no oi, tahole hobe Parbotto Chottogramottun onegei jara naki Khagrasori ebong ei Hajolong, mane Borgaottun jara naki obosthan gotton, tara Rangamatte no de. Ebong Chattogram jana do sena bole birat bepar. Ebong se jebar sahos no elo. Jehetu education nei amattun. Education alo ama idu no lugebo. Sei manuj ei bhante, bhante ekdike noi. Bhante je sudu dhormoguru tai noi. Bhante olode social reformist. Te olode somaj songskarok ebong sikkar unnayonor lai te bohut ham gocche. So, sikkha olode emon ekkan jinis, emon ekkan ostro sikkhagan, je ostro maddhome proyog gurinei somajore sorbo dikei unnoto gora jai, somajor sorbo dik poriborton gora jai. Sikkar alo pele gyanor unnoyon oi, sikkar alo pele orthonoitik unnoyon oi, sikkar alo pele sanskritir unnoyon oi, sikkar alo pele oitijjo hi, tradition hi, ei somosto jinis sini. Jei manuj Chattogram jale Dawanagi giriye, sei manuj ecche bisshor, sei Changma ecche bisshor bibhinno prante obosthan gotton. Hi USA hok, hi Canada hok, hi Australia hok, European country bekkani, Japan, Korea, China, hudu badagon. Bekkani doi ecche tara turinei beradon. Ei je manuj, ibe hi manuj naki debota? Ami to buji no pari. To kaje ami tare peye, ei je, ami tare pene amar je hoto soubhaggo. Bhasai mui bornona guri no parongor. Senne manuj ami ei peye, jei himanotteni ham gocche, siyen olode Boalkhali Dosopol Bouddho Raj Bihar, Dighinala, Khagrajuri district-ot ebong bortomane Bangladesh sot. Ebong sei alo, tar je hi hoide kormer je prochesta, sot simaboddo noi, Parbotto Chottogramot simaboddo no thai, somosto jagar moddhe sori gocche, India, North East Indiar moddhe. Sei tar kormo prochesta, tar alo sori gocche goi Arunachal, tar mane tar kormor mane kina benefit pejiyondoi Mizoramot ebong pejiyondoi Tripura, bortomane Assamot. Ikkunu ei je Bodhicariya school soler Assam, Tripura ebong Mizoram. Tara prottekta project-or representative iyot uposthit agon. Te ibe olode amar tahole hi hoide porom guru. Ei guru hisebe mui bekkunore tare dibar amar kichchu nei. Ami kichchu di no pari. Ami sudu tare opoman gocchi. Ami dide matro opoman an tare. Je ami sikke peye, je alo peye, alor poriborte tare opoman an di pacchi. He, to kajei ecche ektu mane tar ei somosto iye, tar rin ami hono dinoi suji no paribo. Rin jokhon suji no paribo, ekkena gurinei tare sroddha janeinei kichuta amar monore santona dibar ami chesta guribo, ikkunu ami tare guru bondona guribo. Bekkune eto, bekkune jara naki dais-ot sindi boi, ugure boi agon, bekkune tole lamogi, idu bojo, ami bekkune guru bondona guri. Ejo bekkune. Puro bolle di ami ei kothin jibon dan suru guribar age, bekkune guru bondona guri, mui toma hoi di, nole sojjone hoi di, bono age ami sojjon guru bondona, samma maggang padassako, asesa yanadayako. Ei, ejo. Na, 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 ekku na, ekku na. Mui hongor, mui hongor, ma pono, ma loge loge hoi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Bojo, ekkune bojo, ekkune. Age bondona guri bhante, tarpore ekku bojo. Mole mole oyo ekkune. Sammāmaggaṃ padassako, ācikkhayānadāyako. Bālato vuḍḍhiṃ vaḍḍhesi, tamahaṃ sirasā namo. Sammāmaggaṃ padassako, ācikkhayānadāyako. Bālato vuḍḍhiṃ vaḍḍhesi, tamahaṃ sirasā namāmi. Sammāmaggaṃ padassako, ācikkhayānadāyako. Bālato vuḍḍhiṃ vaḍḍhesi, tamahaṃ sirasā Bhante, ekkana guri nei, ekkana guri ashirbad don. Hoda hoibo. Hoda hocche je, ar do, ar sobdo, jemon buji pariben, no pariben. Ar hissu debar. Bhante je hoi, bhashan moddhe hoi. Bhante hotte oi ikkunu jeni hobo toma uddesye, sini more bangi dibar hor. Ei hodani ikku bhante hobo, tumi monojog di suniba. Mui jiddur sombhob bhanter hodani Changma hodai bujibar chesta guri. Bhogoban Buddho upodesh gocche je, amara jate manusso jonmot ecchi, ken suge thekkum, iyen hocche Buddhor upodesh. Bhogoban Buddho hoyede, ami je manob kulot ecche, seni hitte ecche, tar mukko uddesyo ami ikko sugor haron bele Buddho hoye ar ki. Ui uttire, amattun tyagor obbes nei. Buddho hoyede bele amattun tyagor obbes nei. Ar Buddho se prothom por upokar tyag gori. Buddhor hoda bele por upokar ebong tyag goron. Ei tyag jinissan amattun nei. Tyag jinissan amattun nei, seni hor. Ar dukko kene pai? Ami to lobh besi nei, ami dukko bhog gori. Ami dukko hitte pei? Amattun bele lobh bej je, senette ami dukko pei, sen Buddho hor. Ei lobhore kene homon jaibo? Buddho upodes diyede, lobhore kene homon jaibo? Lobhore jara homai pare, ijarai besi sugi oi paribo. Lobhore hene homon jabo, sen Buddho hoye ar ki, sen upai. Homonor upai hocche tyagor obbes goron. Lobhore homonor upai bele tyagor obbes gorana. Tyagor obbes nai, prottek jagat duk oye. Tomar prottek dine bhat ho, bhat je sollo hebo no lai. Ei ek mut sol pore to mone dan guribe. Lobhor homebar ekmatro obbes musti saul protha, prottek din ek mut sol dan guribatte hor Buddho. Ei dan dare ki oi? Ekdige somajor upokar oilo, ar ekdige nijor upor tyagor upor, upokar guribar, mongol guribar, ei ekkan shokti utponno oilo. Ei tyag darai ekkan shokti utponno oi hotte, lobhore homebar. Ei jonno aaj biswor moddhe deha jai je ei je rog utponno oye corona virus, corona virus ei rogottun mukti lab gorana jone boigyanik ole osud bar gojje. Corona virus re mukto, iya, rogottun mukto obatte boigyanik ole oi daru bar gocchon senenni. Hintu ei je rogor karone Bhogoban Buddho lobh, dvesh, moho, igun hocche beram bole hoye. Bhogoban Buddho mote lobh, dvesh, moho ekmatro biyaram othoba byadhi senenni hor. Ei lobh, dvesh, moho homade hono boigyanik ole injection bar no gore. Lobh, dvesh, moho tun mukto obatte boigyanik kuni bele hono injection othoba daru bar guri no paron senenni hor. Hintu Bhogoban Buddho agote hoye je, ei lobh dvesh mohore homon lagile tomare dan goro. Lobh dvesh moho homebatte dan guribar hor. Ei dan dile manuje oi tyag shokti utponno oibo. Tyagor dara, danor darai tyago shokti baribo. Te jaratte joto ei tyago shokti an bare, taratte totoi nahi tara sukhi oi paribo. Jotoi tyago shokti utponno guriba, totoi suk utponno obo. Ei jonno deha jai je prithibir moddhe je somosto rastro somajor kolyanor lai tara dan gori pare, tarai jogodor moddhe tara naki manujore sreshto manuj bili bornona gojje. Jara tyago shokti bej utponno guri pare, tara somajor moddhe sreshto manuj hisebe ullekh gora jeye. Ei jonnoi Bhogoban Buddho tara e hoda ekka no hoi. Lobhore kene homai paribo, e hoda ekka no hoi. Ekmatro Bhogoban Buddho hoye. Ekmatro Bhogoban Buddho lobhore hene homibo, sen hoi jeye. Amara bekkune hamona gori deki, dan gori, nirban hamona gori. Ar jen nirban lab gori pari. Hintu nirban mugor hoda noi. Ar hocche Jara joto tyag guri na, poroupokar guri na, shokti orjon gojje. Ebong onek manuj age jara jodi tyag guri no pare, ei jinis to bhalo no lage. Oi jara tyag guri palle, oi jinis to suk lage. Jara tyag guri pare, tara suk lab gore. Ei jonno bisshor moddhe je somosto jati tyagor obbhas gojje, itarai jogotor moddhe sreshto manuj hijebe jara lekha hojje. Ara degi je Japan 1945 ingrejir moddhe tara porajito oye. Tara porajito oye. Kintu tara monor moddhe olode ara nije sahajjo gotte noi. Ara nijor prochesta bole ara jatire ara rokka goron poribo. Sei jonno ijara 8 ghonta jagat 12 ghonta porishrom gotte. Jati rokka goron lagile. Aje tara bisshor moddhe sreshto jatite porinoto oye. Karon tara tyag shokti ase boli oi tara aje sreshto jatite porinoto oye. Aro jodi erokom bhabe ek bochor jodi ena gori pari, tale ara je bhikkhu somaj ebong dayok somaj, ubhoy somaj unnoti oi pare. Aje ei je bhikkhu somaj, je bhikkhu degen, ei bhikkhu onar pua begun, ar ei begun onar pua. Te ei je ei hottun utponno oye, ei Bouddho somajottun, Hindu somajottun utponno oye, ar Musolman somajottun hono se bhikkhu oye noi. Bhikkhu oye hottun, ekmatro Bouddho somajottun. Ei jonno ei somajore rokka gotte ole, bhikkhure rokka goron poribo. Bhikkhutto dristi dan poribo, ei somajkan suge thaibo, santi thaibo, ebabe upodesh dan poribo. Toile ubhoy somaj kolyan mongol obo. Ei jonno jodi ei je Bouddho somaj to thaibo, ei songho thikte noi, songho nosto oi jebo. Ei jonno songho, bhikkhu songho ebong grihi songho ubhoye porospor dristi rakhina, ar somaj porichalona goron poribo. Ar iyen elege prottek jagat jei jai, ei je hoda hoi, onora thik sebabe jodi ek bosor prottek din bhattan nei, ek bosor jodi ek belattun ek bosor jodi dan goren, tale somajor upokar oibo. Aje degen, onne, aje onne bhikkhu, aje haj goren, ebong iben onne tyag goren buli haj goren pare. Ar noi, ei mondir, ei somaj rokka no oito. Aje onne bibhinno karone, aje nije bachai nile. Ene dhormo, aje hoi pen bejule, te ene bhikkhu songho ase buli no hoi pen be. Bises gori bibhunno aje te somajje hojje, bhikkhu no hoito. Tale jodi na, ebong dhormore rokka gori bili, ai, amar guri protteke bhattan di ikkun, prottek din ek bosor ona dan guriben, jate dhormo somaj jate rokka oi, ai, onare hoda hoi, onare ashirbad guri, ar boktobbo sej guri di. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogasampatti, saggasampatti namasse, athopi nibbānasampatti, Tirinati sabbinjatuti. Bhante idu ami homa selong, homa senei Bhante amare ashirbad gorillo, amare homa dillo. To ikku jaga jagatte boi paribo. To, Soron babu, tui iyan iye guri de, contact guri de, ekko ki obo? Hoida bajilo? Jai hok, time khub besi nei. Ei je Kothin Cibor Dan utsorgo obar agedi, prothome hi hoide mui Bangladesh jottun ecche Parbotto Bhikkhu Sanghor sobhapoti, ei Bhadanta Sroddhalankar Mahathero, te tomare kichu dhormo hoda sunebo. Oi, hoda sibe, sibe ta. Ononto gunor odhikari Buddhore sroddha bhore noto sire bondona gorongor. Ononto songho gunore mui bondona gorongor. Trikalor songhore. Iyot amar mor ebong Guru Bhanter, pujjospodo Guru Bhantere bondona gorongor. Mor Guru Bhei Biman Bhantere bondona gorongor. Onnanno bhikkhu songhogunoreyo mui moitrimoi subhechcha janangor. Iyot jara uposthit oyogi, bekkunoreyo mor moitrimoi subhechcha janangor. Ja hobar age, Bhante hoide, amar Guru Bhante somporke. Guru Bhanter poredi ei Bimal Bhante ebong Pragya Bhanter sannidhyo thenei muiyo mone gorong ine nijore jiddur parong protistha guribar chesta gocchong. Bortomane ei porjonto agong. Mui sot kritoggo chitte mui tarare bondona gorongor dijonore. Mor pasapasi Subhas Babu, Jino Pal ebong Priyo Drisho, bortoman Sajjan Babu, tara loi ek songe ham gojjong, gojje. Suge duge elo. Te ikkine aro notun notun bhabe ecche ami dirghodin pore begottun olong. Hub monot gom lager mottun. Te mui lomba lombi hissu no hom. Dhammapada gathat, Dhammapada boiyor moddhe je dibe gatha agon, Paliyan no hone mui Bangla hongor sudu onubattan. Ekjon biddesi byokti ar ekjon sotru ar ekjonore jeddur porjonto hoti guri pare, tattun odik hoti guri parede bipodgami chitto. Ei bipodgami chitto olode hi? hotte, suri, bebisar, mitte bason, obobad, obinoy, dambikota, lobh des ebong mitte dristi. Uboni bekkani buja jai. Mitte dristi olode monor moddhe jiyan oprasongik ebong oproyojon bisoy ninei je sinte bhabona gore, je sole, te olode mitte dristi porayon manuj. Ditiyo olode sare ajjo sottore, ajjo sing margore, proditto somutpadore ebong kormo, kormo pholore, punojonmore bicchino gorone olode mitte dristi songkhepe. Ei gelogoi amar bipodgami porichito chitto hare hoi. Ei chittore porihar gorana amar dorkar. Dui nombor hombe, ekko ma babe, attiyo kudumbo, bondhu bandhob, hitosi, hitakangki, kolyan mitro, ekko manjore jiddur upokar guri pare, upokar goron. Tattun odik upokar guri parede supothe porichalito chitto. Ei supothe porichalito chitto olode manjore boro gorai, manjore sresthotter asone unnito gorai. Te sei supothe porichalito chitto olode hi? Sare ajjo sottore bichar goron. Ajjo sing margore bichar goron, proditto somutpadore bichar goron, ebong kormo, kormo pholore bichar goron, punojonmore bichar goron, ei sinore hoide sommok dristi. Toi ami asa ragebong jar jar podot thenei, jar jar kormostholot thenei, supothe porichalito chitto loi loi ami ogrosor obong. Ebong bipodgami chittore ami bad dibo. Ecche dinor moddhe amar siyan drirho prottoy onei ami solibo. Ei kothin sibor dan phole, punyo phole, jonmo jonmantore ami jiyan sotguru kolyan mitro lab guri pei jibonore gori tuli pari. Ontime nirban sompod lab guribar moto hetu jen utponno oi. Ei kamona prarthona gurinei mor hoda thum dulung.